nofo maʻu ʻi he hoko ʻa e ʻOtua. Tau nofo maʻu ʻi he hoko ʻa e ʻOtua. ʻOku fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai Māʻoniʻoni, kuo ne ʻafio mai kiate kitautolu ʻi hono māʻoniʻoni. ʻOku fakatapu ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai, naʻe tafe hono taʻataʻa ko e ʻuhinga ko ʻetau angahala, tuʻunga ʻi he moʻui ʻi he mate, pea ʻamanaki ki ai ʻe taʻeʻamanaki. Pea ʻoku ou fakatapu ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻi hotau lotolotonga, ʻi heʻene hapai kiate kitautolu e moʻoni kotoa pē ʻa hotau ʻEiki. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he fale tangata, mo e fale fefine, talavou mo e finemui, pea aʻusia ʻetau fānau. Tau fakafetaʻi kotoa pē, tau aʻusia mai e ʻuluaki Sāpate, 10 ʻo e māhina, 2024, pea ko e tau mohe he poʻuli pea tau ake he ʻaho, ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito. Ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito e mohe tangata he poʻuli pea ake he ʻaho. Talanoa ko ē kia Tēvita mo, talanoa ko ē kia Saula mo Tēvita, kumi tāmateʻi ʻe Saula ʻa Tēvita. Pehē ʻe Saula ko ʻene kumi tāmateʻi ʻa Tēvita. Ka ko hono takitaki atu pē ʻe he ʻOtua ʻa Saula ki hono mate. Ki hono mate. Pea mohe ʻa Saula he poʻuli. Ke faingofua pē. Mohe ʻa Saula pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamohe kotoa e kau sevāniti ʻa Saula. Fakamohe maʻu mate, fakamohe hangē pē ha mate. Pea ʻatu pē ʻa Tēvita. Pea pehē pē lau e kau sevāniti ʻa Tēvita, kuo tuku ʻe Sihova e moʻui ʻa Saula ki ho nima. Pea poni. Ka naʻe muimui pē ʻa Tēvita ki hono loto. Pea ko e meʻa naʻe pehē ai e folofola, ʻi he loto hoa pea mo e ʻOtua. Loto ʻa Tēvita naʻe ofi ki he ʻOtua. ʻAlu pē ʻa Tēvita maʻu e tao, ke ne hanga ʻo tāmateʻi ʻa Saula he pō. ʻOku ou ʻuhinga ko e founga ko ē ʻoku talanoa ki ai ke faingofua ʻaupito ke tau mohe, tau ʻā ʻi he anga ʻetau fakakaukau. Ka ko ʻetau mohe, ko ʻetau ʻā he pongipongi ʻa e ʻaho, ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito ia. Ko ʻetau aʻusia mai ki he māhina 10, ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito ia. Ko e kelesi pē mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku te sio atu, ʻi ai e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki heʻetau moʻui tāutaha. ʻI ai e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki heʻetau tāutaha. Tau fakafetaʻi pea fakamālō ki he ʻOtua. ʻI ai ha kiʻi kaveinga ʻoku toʻotoʻo mai ke fakamaʻunga ki ai e talanoa, ʻoku pehē mai, ke tau nofo maʻu ʻi he hoko ʻa e ʻOtua. Tau nofo maʻu ʻi he hoko ʻa e ʻOtua. ʻI he folofola ʻoku ou ʻomi ai, Maʻake vahe 10, veesi 9 ʻoku pehē, ʻAua, pea ko e meʻa kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, ke ʻoua naʻa fakamāvae ʻe ha tangata. Ko e meʻa ʻoku fakahoko ʻe he ʻOtua, ʻoua fakamāvae ʻe ha tangata. Ko e meʻa ʻoku hoko ʻe he ʻOtua, ʻoua fakamāvae ʻe ha tangata. Ke tau nofo maʻu ʻi he hoko ko ia. Kapau hoko ʻe he ʻOtua, ke tau nofo maʻu ai. Talanoa mālie ʻaupito e ʻaho ni. Pea naʻe ʻunuʻunu mai e kau Fālesi ko ʻenau, ʻo fakatuʻutāmaki foki. Ka ko ʻenau fai foki he ʻOtua ko e ʻEiki, naʻa ne ngaohi kitautolu. Ko e taimi kotoa pē ʻoku nau ʻunuʻunu atu ki he ʻEiki e kau Fālesi mo e kau sikalaipe, tau ʻilo kotoa pē e ngaahi puipuituʻa e faʻahinga kakai ko eni, ko e faʻahinga kakai ʻoku nau tauhi lao, nau muimui pau ki he ngaahi lao, mo e ngaahi tukufakaholo faka-Siu, mo e lotu. Nau ʻunuʻunu mai, ka ko e taimi kotoa pē ʻoku nau ʻunuʻunu mai ki he ʻEiki, ʻoku ou fakafetaʻi mai pē taimi ʻoku ou lau e folofola, ʻi he taimi ʻoku ʻunuʻunu mai e kau Fālesi mo e kau sikalaipe. Ko e taimi kotoa pē ʻoku nau ʻunuʻunu mai ki he ʻEiki, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo akoʻi kinautolu ʻi he meʻa ʻoku mamaʻo ʻaupito mei he fakakaukau ʻo e tukufakaholo mo e tokāteline. Talanoa atu e ʻEiki he meʻa ʻoku teʻeki ke nau ako nautolu ki ai, talu e tuʻu ʻa māmani. Talu e mavahe ko ē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama mei he ngoue ʻi ʻĪteni, mei Palataisi. Talu ʻena mavahe mo e ngaahi meʻa, ngaahi tokāteline mo e tukufakaholo ohiohi ʻi he lao. Meʻa ko ē ʻoku lea atu ai e ʻEiki kiate kinautolu mamaʻo ʻaupito. Ko e meʻa ʻoku nau taʻetui ai ki ai. Ko e meʻa foʻou eni mei fē, ko e lotu foʻou eni mei fē. Pea nau ʻunuʻunu mai eni. Ka ko e ʻamanakiʻanga ia e ngaahi lea ko ia. Kaveinga ʻoku pehē mai, tau nofo maʻu ʻi he hoko ʻa e ʻOtua. ʻUnuʻunu mai e kau Fālesi, pea nau feinga ke tauheleʻi e ʻEiki. Pea nau ʻunuʻunu mai leva mo e fehuʻi. Pea pehē, ʻOku ngofua ki ha tangata ke tukuange hono uaifi, ke tukuange hono uaifi, kapau ko ʻenau taukeleʻi ia. Pea kiʻi fakalave atu e ʻEiki kiate kinautolu ki he meʻa ʻoku nau muimui ai. Ka kiʻi fakatokangaʻi e tali ko eni ʻa e ʻEiki. Kiʻi fakatokangaʻi ange, ka tali ʻe ia ʻo ne pehē kiate kinautolu, ko e hā e tuʻutuʻuni ʻa Mōsese? Pea nau pehē, naʻe fakangofua ʻe Mōsese ke fai ha tohi vete pea tukuange. Faingofua ʻaupito ia. Pea tali ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko e meʻa ʻi he fefeka ʻa homou loto. Ko e meʻa ʻi he fefeka ʻa homou anga. Ko ia naʻa ne tohi ai ʻa e tuʻutuʻuni ko ia kiate kimoutolu. Ko e tali ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku te nofo sio atu ki heni. Ko e meʻa ʻi he fefeka ʻa homou anga. He ko e foʻi lao naʻe fokotuʻu ʻe Mōsese ko ē ki he kakai Siu. He taimi ko ia. Ko e kapau ʻe tōnounou e uaifi. Ē? Pe toe ʻalu ia mo ha taha. ʻI he lau ko ē, lao ʻa Mōsese, ʻoku unclean ia, tuʻusi ia. Ke fakatokangaʻi ange ē, he ʻoku ou nofo ʻi he foʻi lea ko eni ko e fakafefeka. Ko e fakafefeka ko eni ko e fakafefeka ha taha halaia. Te fua pē, ē? ʻOku fakafefeka ia ʻiate kinautolu ʻi he husepāniti ʻoku tonuhia ia. Halaia e uaifi. Halaia e uaifi, ʻene laka naʻe fai. ʻI he lau ko ē ʻa e ʻEiki ko eni, te sio atu kita ki he anga e nofo ko eni, ko e tangata ki he tangata. ʻOku ʻi ai hono ʻaiono. Talanoa foki eni, ʻoku tau nofo kotoa pē. Pea ko e talanoa mālie eni hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakanofonofo fakakaukau ʻo e tangata ongo meʻa mālie. Fakakaukau e nofo ʻa fāmili. He kapau te fanongo e talanoa, talanoa ʻEiki ki he uaifi mo e husepāniti, ʻomi e fakatātā meia naua. Pea talanoa ʻEiki ki he fānau, ʻoku ʻomi e fakatātā meia naua. ʻOku te sio atu ki he foʻi fāmili, ko e foʻi fakatātā ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomi e foʻi fakatātā. Ke ʻasi atu, ke ʻosi ange talanoa e foʻi fāmili, ʻo hā atu mei ai e ʻOtua ʻoku nau tauhi ki ai. Naʻe pē lau ʻe ʻEiki, ʻoku pē lau ʻe ʻEiki ia. Ke talanoa ʻEiki. Naʻe fokotuʻu, ʻoku te sio leva kita ki he fua ko ē anga e lao, ʻoku fua fakatatau ia ki he tangata. Taimi ia ko ē ʻoku fua e tokotaha ko ē ʻoku tui, ʻoku falala ʻOtua mei heʻene tauhi lao. Ko ia ʻoku lahi ange ʻene meʻa, ʻoku lahi, ʻa ia, ʻoku fua ia mei he meʻa ʻoku ne lava tauhi, tauhi ki he ʻOtua. Kehe ʻaupito pē ʻa e ngaahi ʻaho ni mei he kelesi ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ni ʻoku ʻikai ke fua mei he meʻa ʻoku tau lavaʻi. ʻOku fua mei he meʻa naʻe lavaʻi ʻe he ʻEiki he kolosi. Ko e meʻa ʻoku talanoa he tui. Ka sio ki he talanoa ko ē ʻEiki, ki he anga ko ē naʻa nofo ko ē ʻi heni pea nofo leva meʻa ʻo sio ki he, ʻoku pelepelengesi ʻaupito e taimi ʻoku aʻu mai ki he lao, e tauhi lao ko ē he taimi ko ē. Pelepelengesi ia. ʻE sio ki he lea lao ko ē ʻEiki, ko e ʻuhinga hono fokotuʻu e lao ni ko e fakafefeka homou loto. Fakafefeka e loto. Fakafefeka fēfē? He lea mau tonuhia pē husepāniti ia. Te sio atu. Halaia uaifi. Ka fakatokangaʻi ange kapau te tau toʻo mai foʻi ʻīmisi ʻo e ʻofa. ʻO sio atu ʻaki. Ko e ʻīmisi ʻo e totonu e tangata ai. Ko e totonu e tangata ko e ngaahi fua ʻe hoko ai. Ko e totonu e tangata ko e ngaahi fua ʻe hoko ai. ʻI ai e fetukusiʻaki. ʻI ai e femotumotuhi. Taimi te ke fusi ai ha tonuhia. ʻI ai e fetukusiʻaki, ʻi ai e femotumotuhi. He ʻikai fai ha melino ia he fusi e tangata ʻene tonu. Ke lau e folofola. Ke lau ko ē ʻene folofola ʻo pehē. ʻI he pehē, kapau te tau ʻalu mai, te hoko noa Teutalōnome. Teutalōnome vahe 24, vahe 24. ʻOku ʻasi ʻe he fokotuʻu ko ē ʻEiki e foʻi lao ko eni mo e ʻuhinga naʻe fokotuʻu ai e lao ko eni. Mo e ʻuhinga naʻe fokotuʻu ai ko ē e lao ko eni. He ʻoku fai fakatatau ia ki he anga e tangata. Pea nau pehē, naʻe ngofua ʻe Mōsese ke fai ha tohi vete pea tukuange. Pea tali ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko e meʻa ʻi he fefeka homou anga, ko ia naʻa ne tohi ai ʻa e tuʻutuʻuni ko ia kiate kimoutolu. Ko e ʻuhinga ko e fefeka homou anga. Masiʻi, ʻoku nofo ʻa Sīsū he fakatuʻutāmaki. Kapau te tau nofo ʻa Sīsū fakalelei, ʻoku Kapau ʻe lau ki he kelesi, ʻoku ʻikai ha kelesi ai. Kapau ʻe lau ki he ʻofa, ʻoku ʻikai ha ʻofa ia ai. ʻA ia, he ʻuhinga he ʻoku nofo ko e anga ʻoku sio ki he niu pē ni. Tōnounou ʻete uaifi. Ko ʻene foʻi tōnounou ko ia, ʻikai ke ʻai ia puke mai. Tuʻusi ai. He ko e foʻi lea ko e vete. Tuʻusi ai, fakamamaʻo mei ai. Tukuange. Te sa kita ia, ʻikai ke ha kelesi ia ko e ʻofa. He ko e ʻuhinga foki ʻetau fua mei heni ko e fua naʻe fai ʻe Kalaisi mo kitautolu. Talanoa pē ʻEiki ki ai. Naʻe leva e lea ʻEiki naʻa ne fai kiate kitautolu. ʻA ia, he ko e kaveinga ʻoku pehē mai, tau nofo maʻu ʻi he hoko ʻa e ʻOtua. Naʻe leva e fakatonutonu lahi ʻEiki. Ko e hā e meʻa naʻe lava ai eni ke toki fai heni he haʻu ʻa Kalaisi? ʻOku ʻikai ke ha ivi e tangata ke ne fai e fuʻu fakamolemoleʻi e meʻa ko eni. Ko e tonuhia e tangata, ʻoku ʻikai ke hano ivi ʻaʻana ʻi ai. ʻIkai ke ha ivi e tangata. Ke fakatokangaʻi e lea ʻEiki heni, ē? Ka ʻi he kamataʻanga. Ko e lea ʻEiki. Ka ʻi he kamataʻanga. Ka ʻi he kamataʻanga ʻo e fakatupu, naʻe ngaohi he tangata, naʻe ngaohi tangata mo fefine ʻa e kakai. ʻA ia naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua e tangata mo e fefine ʻi he kamataʻanga. Ke fakatokangaʻi e anga e foki e ʻEiki ki he kamataʻanga. Kapau te tau foki leva ki he foʻi fakafoki ko eni ʻa e ʻEiki kitautolu, teʻeki ha meʻa ʻe taha. Fuofua ngaohi e tangata pea mo e fefine. Naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua, ko e lea foki ʻa e ʻEiki ia naʻe pehē ko e foki lau ko e kamataʻanga. Tau ngaohi tangata ʻi hotau ʻīmisi. ʻA ia ʻoku sio ko e ʻuhinga ke lea ko e ʻEiki, lea ʻEiki ia hangē ko eni kapau ʻoku ke ngaohi ko e tēpile. Naʻa ngaohi e tēpile. ʻA ia ʻuhinga ia, kātoa naʻe ngaʻunu ho fakakaukau. Ko e tēpile ko e meʻa ʻoku hā mai. Kimuʻa pea hā mai ʻi loto ia, ke maʻu ko e foʻi mahino, mo e foʻi ʻuhinga totonu hono ngaohi e tēpile. Ko e lea ko e ʻEiki ʻi he kamataʻanga, naʻe ngaohi e tangata pea mo e fefine. Lea ʻEiki mei ai, he ko ia naʻe tupu mei ai ʻa kitautolu. Lea ʻEiki mei mahino ʻaʻana. Lea ko e ʻEiki naʻa ne pehē, ko e meʻa ko ia naʻe tuku ai he tangata ʻene tamai mo ʻene faʻē, ka ne pikitai ki hono uaifi. Pea ʻe hoko ʻa e toko ua ko e kakano pē taha. Tā ʻoku ʻikai te na kei ua, ka ko ha kakano pē taha. Pea fakamāʻopoʻopo leva ki he foʻi fakamatala ʻEiki ki he meʻa ʻoku moʻoni pē. ʻAua, pea ko e meʻa kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, ke ʻoua naʻa fakamāvae ʻe he tangata. Lea foki e ʻEiki ia, ko e lea ʻEiki ia, ʻoku lea mei he foʻi ʻīmisi naʻe ngaohi kitautolu mei ai. Ko e foʻi ʻīmisi ko ē naʻe ngaohi he tangata pea ko ʻene lea ko ē. Ko e foʻi ʻīmisi ko ē naʻe ngaohi he tangata pea mo e fefine mei ai naʻe taha pē. Naʻe vilo holo pē, ko e vilo holo, naʻe taha pē. ʻA ia ko e taimi naʻe ngaohi he tangata mei he foʻi ʻīmisi ko ia naʻe taha pē ia mo ia. Naʻa nofo pē naua he foʻi ʻīmisi pē taha. ʻA ia, tafe mei he ʻOtua ki ai, pea tafe mai mei ai ki he ʻOtua. ʻA ia ko ʻenau nofo masi, ʻenau nofo mahuʻinga ia ʻaupito heni. Ke fetafeaki ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, mei he ʻOtua ki he tangata naʻa ne ngaohi. Tafe mei he ʻOtua ki he tangata naʻa ne ngaohi, pea tafe mei he tangata naʻa ne ngaohi ki he ʻOtua. Taha ia. Foʻi hala ʻoku hangatonu ʻaupito. ʻIkai toe hiki. Hangatonu pē ki he ʻOtua. Talanoa mālie ʻaupito ē. Talanoa ko ē mei he Fuakava Motuʻa, e talanoa Siope. He ʻoku, kapau te tau fakatokangaʻi e talanoa Siope. ʻOsi e vahe ʻuluaki ia. ʻOsi haʻu ʻa Sētane ia. ʻOsi haʻu ʻa Sētane ia fai ko ē. Ē? Mole kotoa ʻene nāunau ʻa Siope. Mole kotoa mo e fānau. ʻOsi atu e ngaahi meʻa nāunau. Ke fakatokangaʻi ange e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻa Siope, naʻe ʻuluaki kamata e toʻo, naʻe ʻuluaki kamata e toʻo e tēvolo mei he meʻa ʻi tuʻa. Toe foki, toe liliu mai ko ē hono foʻi liliu tuʻo ua, ko e fusi e tēvolo. ʻEva, ʻi fē ena. Talanoaʻi, ʻasi ʻa Siope ia ʻi loto langi, ʻo talanoaʻi. He ko e pehē foki e kamata pē, te naʻe ʻaho naʻe fakatahataha mai e ngaahi foha ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he lotolotonga foha ʻa e ʻOtua, ʻasi e hingoa ʻi māmani, ko e hingoa Siope, ʻo talanoaʻi. Pea pehē leva e talanoa. ʻOku ke sio atu, neongo naʻa ke ohi au, ke u ala ki hā mo e hā. Talaange ʻe he tēvolo, sio ʻe he tēvolo ʻo pehē. ʻIo, kae kei ʻE kei piki pē tangata, kae ʻoua leva ke ke ala atu ki hono kili mo hono kakano. ʻE mole meʻa kotoa pē mei he tangata. Ka ko e ala ko ē ki hono kili mo hono kakano, ko ʻene mole ʻene tui meiate koe. Ko ʻene fakakaukau ena ʻalu mo ia. Ka ʻoku ou mālieʻia au ia he tangata ko eni, he Siope. Hangatonu. Fakakaukau ki he foʻi meʻa ko ē naʻe hoko. Kapau ʻe malangaʻi eni, ʻe lahi ngaahi ʻengikolo kehekehe te sio mei he malanga, kapau te malangaʻi eni, ē. Te malangaʻi e meʻa mole, te malangaʻi e mamahi. Ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia ai heni, ko e hangatonu e sio ʻa Siope, ē. Meia Siope pē ki he ʻOtua, mei he ʻOtua pē kia Siope. ʻIkai ke toe hipa e sio ʻa Siope. Sio e tangata ē ko Sētane, sio e tangata ē talaange ko e tēvolo, ʻahiʻahi ʻa Siope, sio ʻa Siope ia. ʻOtua. ʻIkai pē toe sio ʻa Siope ki ha meʻa kehe. Toʻo e meʻa kotoa pē meia Siope. Toʻo e fānau, toʻo e koloa, toʻo e paʻanga, toʻo e meʻa kotoa pē. Sio ʻa Siope ia. ʻIkai ke sio ia ki he meʻa ʻoku toʻo, ʻikai ke sio kia Sētane. ʻIkai ke hulu atu e ngaahi meʻa ʻoku toʻo mei he ʻOtua ʻoku tauhi ki ai. Sio pē ia ki he ʻOtua. Hangatonu. Mei he ʻOtua pē ki he tangata. Mei he tangata pē ki he ʻOtua. Fakafoki pē ki he kamataʻanga naʻe ngaohi ai. Ko e fakamatala ko ē ʻa e ʻOtua kia Siope, tangata māʻoniʻoni, haohaoa, ʻapasia. Sio ki he meʻa fēfē. Ke fakatokangaʻi ē, kimuʻa kapau ʻe laka ʻa Sētane ko ē ki he ʻOtua, ko e nofo siosio. ʻA ia naʻe ʻosi takatakai mai pē. ʻA e meʻa naʻe hoko. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻA e meʻa naʻe hoko. ʻE alasi he tēvolo ia meʻa kehekehe. Ka ʻikai mole kita ia. ʻO kapau ʻe tuʻu maʻu pē ʻete tui ki he ʻOtua. ʻI ai meʻa ʻe mole, te lava koe ʻo foaki e meʻa kotoa pē. Lava koe ʻo foaki ho koloa, paʻanga, meʻa kotoa pē. Ka ʻikai ke lava ke foaki ho loto. Ko e momeniti pē hoʻo foaki ho loto, kuo mole ki ai. He ʻikai ke mole koe ki ai, kapau ʻe mole hoʻo meʻa kotoa pē. Ka ko e mole ho loto kuo mole ki ai. ʻOsi. ʻE mole hoʻo meʻa kotoa, mole ho koloa, mole ho paʻanga, mole meʻa kotoa. Ka ko e momeniti ʻe mole ho loto, ko ʻene ʻosi ia. ʻE mole ia ʻi he fakatau ē. ʻE fakatokangaʻi e meʻa ʻoku hoko ʻia Siope. Ko e meʻa ko ē naʻe tuʻu maʻu, ko e maama. Ko ʻene maama ko ē ke ne ʻilo ʻaki ʻene ʻOtua. Ko e maama ko ē ʻilo ko ē ʻe Siope ko ʻene ʻOtua. Ko ʻene ʻikai ke lava he tēvolo ia ʻo ala ki ai. ʻIkai ke lava he tēvolo ia ke interfere he meʻa ko ia. Ko e foʻi maama ko ē ʻoku hangatonu, pea maʻu, pea pau, ʻene nofo maʻu. ʻEne nofo maʻu, ko e foʻi hoko taʻengata. Foʻi hoko ia taʻengata. ʻE sio ki he moʻui ʻa Siope. Haʻu e tēvolo. Haʻu e tēvolo. Taʻu ia Siope. ʻOsi. ʻI he funga mole meʻa kotoa pē. Haʻu e tēvolo ʻo ala ki he kili pea mo e kakano ʻa Siope. Pehē lau ko ē folofola. Nofo hifo ʻa Siope mo e fuʻu faingataʻaʻia lahi fakaʻuliʻuli ia. Masiʻi ka ʻoku ou talanoa ʻoku mahuʻingaʻia heni. Ko e meʻa ʻoku ou faʻo ki ai. Meʻa ʻoku ou faʻo ki ai. Naʻe talanoa ki ai ʻa Paula ʻo pehē, ke tau maʻu e ʻatamai ʻo Kalaisi. Ē? Ke tau maʻu e fakakaukau mo e ʻatamai ʻo Kalaisi. He ko e meʻa ia he ʻikai ke lava ia ke toe ueʻi. ʻE mate kakano, tautau ko ē mei he kakano ia. Ka ko e meʻa ʻi loto. Ko e ʻoku tau, ko e hope ia kitautolu. ʻA e meʻa ʻoku faʻo mai ʻe he ʻEiki. He ko ia ʻoku ne hanga liliu kitautolu. Ko ia ʻoku ʻilo kitautolu he ʻOtua. ʻA e meʻa ʻoku faʻo mai Sīsū ki hotau ʻatamai mo hotau laumālie. Ko e hope ia kitautolu. Tau sio ki ai. ʻE tā mai tēvolo he meʻa tafaʻaki kehekehe. Ka ʻikai ke ne toe lava toʻo e meʻa ʻoku faʻo he ʻOtua. He ko e meʻa ʻoku hoko mai he ʻOtua kiate kitautolu. He ʻikai toe lava ha taha ia toʻo ia kiate kitautolu. Ko e masiʻi ʻoku sio ko ē ki heni ko e hope ia tangata. ʻA e mahuʻinga ko ē tangata ke ne maʻu maama Kalaisi. ʻI he. He ko e foʻi meʻa naʻe ʻikai lava he tēvolo ia ala ki ai. Lava ia ala ki he meʻa kotoa pē. Naʻe ala tēvolo ki he meʻa kotoa pē naʻe lava ke ala ki ai. Ka ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke lava ala ki ai, ko e loto ʻa Siope, loto e tangata, ka mo e fakakaukau e tangata. Te ke fakatokangaʻi, te te toki hē pē kita ia. He ʻikai lava ia haʻo lava ala ki hotau loto mo hotau fakakaukau. Ko e afe hotau loto mo hotau fakakaukau, te te toki hē pē, ʻi heʻete fakaʻatā ke hū mai ha kiʻi loi kiate kitautolu. Ko e momeniti pē ia, kamata leva ke ofeofe ho vaka mei he tau ke haohaoa ki he ʻOtua ʻoku tau. Kamata leva ke te tānaki mai kita ia meʻa ki he lotu, ke fakahē ia ki he fononga. Ko e meʻa ia ʻa e tēvolo ʻoku ne hanga fai. ʻE sio ki heʻene tā ʻoku fai, tā fakatuʻasino pē. ʻIkai ke ne lava liliu e ʻatamai. Fakakaukau e tokotaha ʻoku tui. He ʻoku tui ia ki he ʻOtua moʻui. Pehē ange ʻe Malia Siope, lea kovi ki he ʻOtua, pea ke mate. Lea kovi ki he ʻOtua, pea ke mate. Ko e uaifi ena ʻa Siope. Naʻa mo ia, naʻa mo e tōnounou ʻete uaifi. ʻO kapau ʻe tōnounou, kae tuʻu maʻu e tui ʻa kita. Meʻa kotoa pē ia ʻoku fakatahatahaʻi kotoa pē ki he moʻoni ʻa e ʻOtua. Talaange ʻe Siope ki hono uaifi, hangē ho lea ko e lea ko e fakasesele, pe ko e ngangau. Naʻa mo ia, kei hangatonu pē Siope. Hangatonu, ʻikai ke toe hipa ia. Kei hangatonu pē. Ko e foʻi meʻa he ʻatamai mo hotau laumālie ʻoku faʻo he ʻEiki ki ai. Heʻikai te lava taha ia ʻo ueʻi. Tatau ai pē pe fakalakalaka tau. Fanongo talanoa. Fanongo talanoa. Haʻu fakapoʻuli ʻete fakapoʻuli ange. ʻO haʻu fakapoʻuli ʻete fakapoʻuli ange. ʻO haʻu fakapoʻuli ke fakapoʻuli ange. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te fakapoʻuli ange. ʻI he taimi ʻoku faʻo ai e tangata maama Kalaisi, pea ne moʻui ʻaki. ʻOsi hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomi hope kiate kitautolu. ʻA e meʻa heʻikai te lava ha taha ia ʻo ueʻi meiate kitautolu, ko e maama. Ka liliu ē. ʻOsi mahino pē, ʻosi mahino ʻaupito pē ʻetau palopalema ʻatautolu ʻoku tupu hake ko ē ʻi Tonga. Lele hangē pē ko e kau Fālesi mo e kau Sikalaipe. Tupu hake lotu mo e hā. Ko e tuʻu maʻu e tangata ʻi heʻene poto, pea mo e tokāteline, pea mo e tukufakaholo, ʻoku fiefia e tēvolo ia ai. He ko ʻene vaʻinga, ko ʻene vaʻinga, ʻoku vaʻinga mai ʻaki ʻa e meʻa ʻoku fakakaukau e tangata ko e moʻoni ia. Ko ʻene vaʻinga, vaʻinga ai. Pea hū mai leva e ngaahi meʻa kehekehe ki he lotu. Pea tau sio tautolu ke te ʻapaʻapasia e lotu ia ʻi he ngaahi ʻaho ni. Kuo tali e meʻa ʻoku taʻetali, kuo fai e meʻa ʻoku taʻefai, kuo hā e meʻa ʻoku ʻikai totonu ke hā. Ko e hā e ʻuhinga hoko? Kuo fakahūhū ʻe he tēvolo e ngaahi meʻa kehekehe ki he ʻatamai e tangata. Pea ohi mei he ʻatamai tatau pē ʻa e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke hoa pē mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Ta sio. Tuʻu maʻu. Sio pē. ʻOsi hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomi e faingamālie kiate kitautolu. Ko e mahuʻinga ia. Sio, ko e Sāpate hokohoko mai eni. ʻOku mahuʻinga ia ʻaupito ho laumālie ki he meʻa ʻoku faʻo ki ai. He ko e meʻa ʻoku faʻo ko ē ki hē, ko e ʻamanaki e tangata ʻoku nofo ia ʻi he meʻa ʻoku faʻo mai he ʻEiki ki hē. He ko ia ʻoku ne hanga liliu e tangata. Ko e fai talanoa lahi. Ko e fakaakeake, fakaakeake foʻou. Ko e fakaakeake foʻou, ʻikai ke fai ia ʻi ha tuʻunga fakakakano. Fai ai. Masiʻi ka faʻo e moʻoni e ʻEiki ki hē. Hangē ko eni. Lau ko ē, ko e lau ko ē folofola, ko e meʻa motuʻa, vete mali. Moʻoni ko e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke fai ha vete. Foʻou ʻaupito ia. Ko e foʻi maama mo e foʻi fakakaukau ʻoku moʻoni. Pea kapau te te muimui kita ki ai, kapau ʻikai ke fai ha vete, vete mali. Te te sio kita ki he foʻi laka kita ko ia ʻoku fepaki ʻaupito ia mo tuʻa. Sio ki tuʻa, hā e meʻa hoko he ʻaho ni. Vete mali ʻoku hangē ha tahi. Hangē ha tahi. Kumi atu, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke, ko e hā e meʻa ʻoku fai ai e vete mali. Ko e hā e meʻa ʻoku fai ai e vete mali, ko e hā e meʻa ʻoku hoko e palopalema ko eni. Kākā ē ia. ʻA eni ʻoku hoko he ʻaho ni. ʻA eni naʻe fokotuʻu ai e foʻi lao ko eni. Kākā pē veteʻi. Ko ʻene kākā pē veteʻi. ʻE fai e fepeheʻaki. Ka ko hai ʻoku ʻafio mai? Ko e ʻOtua Māfimafi. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni, ʻoku fakaʻioʻi meʻa ʻoku ʻikai totonu ke ʻio. Ka ʻoku ʻafio mai ʻOtua. ʻE talanoa e ʻEiki. Ka ʻi he kamataʻanga. Ka ʻi he kamataʻanga. Naʻe ngaohi e tangata pea mo e fefine. Kapau ʻoku hoko ia he ʻOtua, ʻoua naʻa toe tuku ha tangata ke ne fakamāvae. ʻIkai ke lava ha meʻa fakamāvae ʻa Siope. Pea tā neʻineʻi pē ke talanoa e ʻEiki ki he tangata ko kitautolu ko e fefine taʻane. Foʻi fakatātā tonu ia kia Siope. ʻIkai ke lava ha meʻa ke fakamāvae e fefine mei heʻene tangata taʻane. Hala. ʻOku pehē totonu ko e, ʻai te Siope ko e foʻi fakatātā ia ʻa e meʻa ʻoku hoko. ʻA e nofo fakaʻeiki, ʻa e nofo ko ia, ʻa e nofo mai ʻa e ʻOtua Māʻoniʻoni kiate kitautolu. ʻI heʻetau nofo ʻa kitautolu kiate ia. Ko e lea ko e ʻEiki naʻa ne fai. Sio, tangi e uaifi ʻa Siope ki ai. Lea kovi. Lea kovi koe ki he ʻOtua. Pea ke mate. Tangi Siope. Hangē hoʻo lea. ʻI he funga e mafasia. ʻIo, hake kātaki finemotuʻa. ʻIkai ke ne toe lava mo pukepuke. ʻOsi ʻene fānau, ʻosi koloa, ʻosi meʻa kotoa pē. Tangi finemotuʻa. Lea kovi ki he ʻOtua pea ke mate. ʻI he funga e meʻa kotoa pē. Ko e tali ko ē ʻa Siope, ko e tali ko ē ʻa e tokotaha ʻoku hoko. Ko e lea ʻoku haʻu meiate koe hangē ha lea ha tokotaha ngangau, pe ko e lea ha tokotaha fakasese. Anga fēfē, sio ki he sio. Ke foaki atu he ʻOtua, ke tau tali e meʻa lelei kotoa pē. Sio ki he sio, Siope. Mei he ʻOtua. Pea ʻikai ke tau tali ha kovi. Mei he ʻOtua. Ko e talanoa Siope, sio. E foʻi tokotaha ʻoku miss out ʻe Siope. Hanga Siope ʻo ʻakahi e foʻi tokotaha, tokotaha naʻa ne fai mai meʻa ko eni. Tēvolo. ʻIkai ke ʻi ai haʻane fakakaukau ia ʻana ki ai. Fakakaukau kia Siope ko e ʻOtua eni. Ko e ʻOtua naʻa ne ʻomai, ko e ʻOtua te ne toʻo ʻasi ai. ʻI he vahe 3. ʻE talatalanoa kia Siope ko e ʻEiki. ʻEne talatalanoa ko ʻene talatalanoa hake ki he ʻOtua. ʻEne talanoa ko ē. Hanga hifo pē ʻa Siope ki ai. Pea ne fakamalaʻiaʻi pē ʻe ia ia. Tangi ʻene uaifi ki ai. Lea kovi ki he ʻOtua. Fakamalaʻiaʻi e ʻOtua. ʻO ne aʻu atu ko ē ki he vahe 3, hanga pē Siope fakamalaʻiaʻi pē ʻe ia. ʻO ne ʻofa ʻe ia. See, man. ʻO sio atu. Ko e foʻi maama ia ʻoku ʻikai ke toe lava taha ia ʻo toʻo. Foʻi maama ʻoku fakalata. Eh? ʻOku nofo sio atu. ʻO hanga pē he kau ākonga ia ʻo ʻomi. Toe fakaeʻa mai e foʻi meʻa tatau. ʻAlu pē ʻo aʻu ki he pekia. ʻIkai pē ke hoko pē. He ko e nofo sio atu ko ē. Ko e foʻi meʻa lahi e tangata ko ē. Ke ʻoua te tau tui noaʻia ki ha meʻa. ʻOku ʻi ai e moʻoni e ʻEiki, mo ʻene folofola. Tā ko e moʻoni ia, ʻene ngāue he tangata ʻoku ne hanga liliu e tangata, fakafoʻou e tangata. ʻI he fakakaukau mo e laumālie. Ke ne nofo ʻaki ko ha foʻi tangata foʻou ʻia Kalaisi. Pea ko e foʻi meʻa he ʻikai toe lava ha taha ia ʻo toʻo meiate kitautolu. Hanga pē ʻa Siope kiate ia fakamalaʻiaʻi ia, fakamalaʻiaʻi hono ʻaho. Ke malaʻia hoku ʻaho fāʻeleʻi. Ko e lau ʻa Siope. Ko e nofo leva fakakaukau, ko e lau ʻa e foʻi konga ko ia. Ko pehē. Ko fē nai ha ʻaho e taʻu. Ko e nofo leva fakakaukau, ko fē ha ʻaho e taʻu naʻe fāʻeleʻi ai ʻa Siope. He naʻa ne fakamalaʻiaʻi hono ʻaho fāʻeleʻi. Pea ne pehē lau, he ʻaho ko ia ʻoku fiemaʻu ia ke toe ulo mai e laʻā. Fiemaʻu ʻaho ko ia ke ʻaho kovi taha pē ia. Ko e fakamalaʻia naʻe fai. Ko e lea ko ē ʻa e ʻEiki naʻa ne talaange kiate kinautolu. Ko e lea ko ē ʻa e ʻEiki naʻa ne talaange ki he kau Fālesi. Ka ha meʻa ʻoku hoko he ʻOtua, ʻoku fakamāvae he tangata. Ka ha meʻa ʻoku hoko he ʻOtua. Ko e kaveinga pehē mai, kapau ʻoku hoko, ke tau nofo ʻi he hoko ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi nofo ia, ko e foʻi hoko ia ʻoku ʻikai toe kākunga ha meʻa ki ai. Ko ʻetau nofo ko ē ai, ʻi heʻetau tali mai, ko e tama ʻi loto hē. Ko e tokanga lahi ʻaupito ki he tama, ke liliu e anga e ʻatamai mo e fakakaukau e tangata. He kapau ʻe fakafoʻou hotau tangata ʻi loto. Kapau ʻe fakafoʻou e anga ʻetau fakakaukau, ki he anga ʻetau moʻui. Ko e ʻilo ia ʻo masi. He ko ʻene fakafoʻou ko ia ʻe ʻasi atu leva e tokotaha ko ia. ʻE lava leva ke moʻoni ʻa e meʻa naʻe talu hono ngaohi ʻe he ʻOtua e tangata mei he kamataʻanga. ʻOtua, tafe ki he tangata. Tangata ki he ʻOtua. Naʻe ʻikai lava, naʻe motu. Naʻe fakamāvae kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea naʻe kiʻi fakatalanoa leva ki ai e tohi ko eni ko ē ʻa Hepelū. ʻI he kau palōfita. Ko e lea ko ē ʻa e kau mātuʻa ki he ʻOtua ʻi he kau palōfita. Ko e lea leva ʻa kitautolu ki he ʻOtua ʻoku hoko he ʻAlo, ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e foʻi meʻa ia he ʻikai toe lava ʻe he tēvolo ia ʻo fai. Naʻa ne ʻosi hanga ia, hanga ʻe he ʻEiki ʻo ikunaʻi ia kiate kitautolu. Pea ko e foʻi meʻa ia ʻoku fiefia au ai. Meʻa ʻoku fiefia ai, ʻeku sio ko ē he ʻikai lava ʻe he tēvolo ʻo ueʻi ia ʻa e tangata tui. Ko e tangata tui pīkitai ki he ʻOtua. Haohaoa. Tangata ko ē ʻoku tui pīkitai. ʻOsi ʻene moʻui ki he ʻOtua. Ko e foʻi meʻa he ʻikai lava ʻe ueʻi ʻe he tēvolo. ʻO kapau te te ako, pea te nofo maʻu heʻene folofola. Ko e ako pea mo e nofo maʻu heʻene folofola, ke fakatuʻumaʻu, fakanofonofo ʻe he ʻatamai mo e laumālie, pea fakatuʻumaʻu ai. Naʻa tau tafoki pē mei he Sāpate kuo ʻosi, mei he talanoa ko ē Māsima. Ka ko e ngāue ʻa Māsima ʻoku ne fai, ko hono fakatuʻumaʻu kita, ko hono fakatuʻumaʻu kita he ʻOtua, mo ne fakatolonga kita ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku ne fakatuʻumaʻu kita ko e Kalisitiane. Pea ne hanga fakatolonga kita. ʻA ia ʻoku tupu ʻete moʻui ʻi heʻete nofo tuʻumaʻu ko ia ko e Kalisitiane. ʻI he ʻEiki. ʻA ia ko e sio atu ko e foʻi meʻa he ʻikai toe lava ʻe he tēvolo ia ʻo ueʻi mei he moʻui ʻa e Kalisitiane. He ko e foʻi tō fakalaumālie ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai kiate kitautolu. Talaange ʻe he ʻEiki kiate kitautolu, ko e meʻa ʻoku fakahoko ʻe he ʻOtua, ke ʻoua ʻe fakamāvae ʻe he tangata. Fakatauange ki he ʻOtua, ʻene ʻofa mo kitautolu. ʻĒmeni.